Assalamu alaykum qardaşlar. Mən bu videoda hazırkı bazarlıq kəsiblərindən sübət təşkirləşin otomatlaşdırış, yəki sınoqçi kəsbinə nə məğrümüz, qandaq günümüz məştoğursa biri xarita sizə çirtyojini göstərməkçi. Bu kəsbinə adətən uğurçuda də sübət təşkirləşin otomatlaşdırıcı, sınoqçi, yəki sınax otomatlaşdırıcı deyə dərin qap geldik. Ha bunun bir rollerə əsasən bir qanş türü bölündüyünümraz. Məsələn QA deyimiz. quality assurance engineer. bu nim degan gap supat kapalat burish injeneriy degan gap astat astat degan software development engineer in test degan gap ya'ni umshaq deta taraqqiy qilirg'uh sinaydigan injener demakchi keyin tester qisqartib tesr de o lekin xizmat sizganda kim tester deb yozmaydi bu a unai um -um aodam va ayvon degеndekn um -um qdin quality Engineer ka ein senior testing injener besh olti yil mda ko'p tajriba asosdan senior yuqori darajalik deb undad mayetda bularniki qilgan ishi o'xshash yumshoq detal yoto bekatlarniki sputini tekshiramiz Buni nem degan gap desak masalan Google ni Google da googleda tekshiga bir narsa sezib buni google ni bossak natija chiqib turadi shunaqa. agar mush google search mush knopka ishlamay qolib qolshu ba'zi ma'lum bir yochuq ya'ni bag yoki defekt deydi inglizcha bir youchuq uyg'urcha youchuq deymiz yuchuq de sababidan ishlamay qolib qolsa googlega nurg'un ziyon bo'lib ketadi nechi million dollardan ziyon bo'lib ketadi yoki bir bankini to'itini o'ylasanglar banklarni qadamodi saashirish uchun bir pul o'tkazadigan yoki pul qo'yadigan bir bir knopka bir, bir minut ishlamay qolib qolsa nechi million Qısa ziyanlı maşına xəridə alınanlığın ki qında inşə söyləb getdi. Şum ular nə it yuqur maşınla, bu yumşaq İtaliya turbogetlərinkə spitini, yəni konub kitləri, iqtidarlar işləmə, işləməmə də deyiləndə təş görüş üçün bu spit təchiriş mühəndislərini qəbul qıldı. Maşın nədir yuqur. Açıqçılarınkində yuqur amma sizəkin 30 e, hesabla yuqur. Şum nədir bazarlıq kesməyin, birə. chunki buni qisqa vaqtnig ichida e, yuqur o'nimga erishga bo'ldi hamda buni qanday kunimiz nima kunimiz masalan e, qa bilan astatni qanday farqi bor deganda farqi bor qa bilan astatman astati ichida di de, developman ya'ni ich degan gap tobiat ihma texnikliq va juqur texniklik talab qildi hattoki siz yuzta itamda men

işte Türküm nesliğimiz bu Java günü plan tabutan şey bu Java plan Selenium plan bol daha şey mes bu. Çok cehetten bu ne? E, mesela technical skills diyecek, teknik maharet. Bazıla oylaydım şu Java plan Selenium plan no, onda aşamaydı. İşte kimsiyene ne mi? soft skills ya'ni yumshoq mahorratayana bir nim ba hattoki technical skills java bilanemas shua niam men bu videoni ishlab o'tirabtima siz manidin 50% prsent 50% ellik prsent bilishingiz kerak i bir xizmat deb chiqyardim t ba'zi bir rivoyatlarni olgan bo'lishingiz mumkin jabaamte ba'inim degandek xizmatni uchun hamda technical skills buni tushunish uchun masalan ichki narsini tushunishg to'g'ri keldi man torbikat masalan googlenin biz ko'ryapmizgo ishlichlar buni ko'ryapdim knopк amrsm degandek buni ui deydi user interface deydi buni biz körəliydiğən, yəni, Allah qılalayımız işlətkişilə körəb durub. Amma biz bunu, məsələ, miyə gə, bir nəsini kır güzəb, sallıq məlumatlarını, biz Google search-ını basaq, bir nəticin çıxır bədi, o, qanda çıxır bədi. Biz ma, UA-də kəyəkən nəsə, bunu ui UA nə UA-də bəddəmə, UA -nə front-end mə dəydi? Oldu, oldu tərbə. bunudan boshqa buni biz keyini bba biz ko'rmayotgan sandandan ashu apilardan aloqani vositasi orqali bizga harni ko'rib berdi buni nim dedi desa buni baan dedi tecnical mush 2 oldi bilan keyini bir yumshoq detal yoki biz o'xshamg'ochqa bunin mani ui testing tesingddi backend testing deb ishga edi ui testingini yani front end testing deb ataydi -at buni bu osonroq bu ishni qilish osonroq chunki biz e, buni iniq ko'ra olamiz ko'zidan ko'gil log'ochga masalan my ma, gmail image har xil ko'zidan ko'rgan narsaniki expass yoki css bu nima degan gap desak buni adresini man man bu torko'rga adresi qo'la topa oladigan bir e, locator yani Orullaştır oca, belgeli güce, orun belgeli güce. Bu UI degen asarak. Bunun için ne mi günümüz? Desek. Bir program tıl, <coughs> bir program tıl lazım. Program tılının içinden. Hazır en alkışka. ең алғышқы десе әмі болмайды кейін көп ішілді дұған. Әң алғышқы қашып атқан әзір Python. Java, яғы як Python, яғы JavaScript. Мұш халыған бір программ түлінген сұңыз болды. Бір артықшылық неме деген жағда, біз халыған, оның да башын ұрған программ түлір бар, Ruby ва ба, мәсілін

unan keyin man yuaya oldi tarab to'rt biketniki buni to'rt ko'rgida ishlat nur to'rt biketlar bo'lganqaqa to'rt biketlarni kontrol qildian to'rt biketlarn yumshoq detalni bu slini deb tursin bu bu nimag deganda mna shu to'rt ko'rgini biz kontrol qila olamiz avtomatlashtirish uchun buniumiz bir programtil java yak pyson bir programlari uginib bo'lgandan keyin bu oson to'xtadi Ama Selenium'dan başlasanız, bir kadar düşünüksüz olup kaldı. Çünkü köpünce mekteplerde Java ya Python'dan, Python TLH like, hatta almış kaldım. Ee, Selenium'dan başlayalım gördüm, meyran kaldım. Adeta Java ya Python bir program tıldım başlasanız, anandıkken Kings asan toktaydı. Ma davet kınem, to bikatlarniki buni veb base ya'ni telefon chunki telefon ko'chma xabarlashnink ayrim mana mobile uning uginigan narsalari ayrim ahozir ko'p qo'langan bo'lgan chiqa mana faqat tor beketnii asos qilyapmiz slenim hamd slenim karta yana qo'shimcha an abtomatlashtirish jarayonida ba'zi ramkalar ketadi Yani framework deydi o bu ne? Framework gəgəndə Erxil uh, framework hazır en köp şıltı atıqın ne olsanız BDD de bir framework var. Bunu BDD'nin ürgənsiniz yaxşı hazır ki. Köp şıltı Onun da başqa yana Test framework mı var? Anandıkın JUnit var.

data driven DDD de bir framework var ama adi muşu muşu işte çok önemli asas ürün şansı kirek bir framework var şey. framework var RAM kılana numarası. Anden muşu framework ya RAM kılana kurdugan ya ki Maven de bir imzalı bunun asaslı e, biz yürüyüşlük bazı bir yumuşak detallarını birleştirgen çağda, sepligen çağda. Burun ayrım ayrım kaçılan bolsa, hazır dependency şekilde, dependency deyin ki, bunda tayin işçan. E, şu yumuşak detallarının ki, e, sepleştirişte kırıştırışta, yani integrate kıyan çağda, şu hazır Maven en alış kırışken. Bunu uygunumuz. Onun başka ne? Maven'den başka. Oğuşaş. Қаректердіке ә, Gradle. Көп ұшырайдыған. Gradle деп яны бір сұба. Бәл үшіркеттіле Gradle-ін дәліп құлды. Ә, Мағай тұқшап кетуді. Ама мейбінді өйген саңыз етіп башыды. Да. Мейбін дүгін болсаңыз Gradle асан тұқтайды. Аңдың Git Бұл Git біл ән GitHub ұшымайды. Ә, git бұл нешірі Bunun ki qanday çönüsən boldu desəniz, məsələn, ali məktəbdə oxuyan bolsanız, oxuşub duruş məqaləsində sizə tun çıxdım bir oxuşub duruş məqaləsini tamamladınızlar. Onu doktor inteksiyası yoxsa bakalavr inteksiyası deyib duray. Bakalavr inteksiyasına bir epme məqaləmiz boldum depəsəniz, qaytırıb ötürdü. Qayıt yazdı, bəzi bir xətalıqını kösürdü. Onu siz saxlanğan zamanda birinci məqaləm dep saxlayırsınız. İkinci məqaləm, 3, 4, 5 oltinchi maqola balkim un nechi ketishi mumkin ana shu har bir maqolanink oldingisidan keyingisi o'xshmaydi moshu get dal oshuna o'xshab ketadi geti xususiyati bu nima deganda masalan odatda bir projekt ishlagan hogda boshqa davlatlar yoki bir necha gruppalar ishlagachga biz yozgan kodimizni kodimizni o'zaro biriktirish boshqalarning hammalai bo'lib olgan kodini berikturish Yakın mısa biz e, məlim səhbələ Kodumuz buzuluk getgene hal da. Hazır qınışırını, aldın qınışırını əsliğe ek gəldiriş. Müş e, məqsəddi e, keşif qınlığa nəsə git digin. GitHub olsa, aşınaki bir torbetnin torb torb ismi git'in paydalanıp biz kodumuzda yollayımız. GitHub. Anden git yollayımız. Git hap. Andan mı ba? buning ani hali silib shilda chiqib qoldi git hapi silihiz gtlan bilmiz yяi har qanday Git gidni хaraktertor bкеtni Bu ugunаn man mau siziq yan tu sizыqnы аldыdiкi m oan bilan qo'yib Maven get yana

git habna сақlаймыz одан keйn get habdan tаrtib ilib chaqыrыb hәr kun deganda авtomatiк bекітtіb qo'yғan vaqtda bir continuous integration degani shu keйін buni ochca buningga jenkins deb bir detal bor dea bir torbetga o'xshaydi ammo buni tushirib buni bunыi бекітірміз integrate qilamiz buni mo cho'qim bilishingiz kerak Mağabey çokum. E, çokum sen korka gitme ala. Bu bek asan bu. He. Çık vakit gitmeydi o bir. Bek asan. Bu da sanıcık tek duğan bilen asala mı ünlü olmuş? Mağabey ne UI, User Interface. yani torbik etmek ya. Biz durduğun kısmını e, optimatlaştı duğan çağda şiltimiz. Anan diken bir koşum çizip koysam. Jira de bir. Jira ya ki ALM ya ki

masalan googleningki iздаnь degan knopkasi ishlamagan haqda biz uni e, ma'lum qilmas aandkin ba'zi bir biz ishlamoqchi bo'lgan vazifalarni qanday taqsimlash e, nur qolg'an mana shu yo'chuq yo'chuq boshqaruvsh degandek qo'lishchan xususiyatlari e, kuchli buni cho'qin bilish kerak bir bu bir to'r beket amliyati sofsk sözleyme. Bu soft skill gerek gitti do. E, UI, user interface yaki front end testing kıyan E, ee, biz front end testing yaki UI testing de koymuz. Muşu yani en asan kısmı. Muşu lanı bilşimiz gerek. Muşu lanı gerek. Java bilen

Bu məsələn köpənç uchraydığanday deyibisladın məsələn Oracle. Bəzi bir buyruqlar var. Bu e, buyruqları adətən məşə 100 dran imtahanlarda. Yəni interviewlarda sizdən soraydı buyruqların məni qanday çıxırmız? Məni sandanın, database-in sandan deyən kimi. Ən çox uchraydığını Oracle database. Onundan başqa ə e, san da la mı var. Məsələn

Yusra nimte anladım ama bunu da sorşu mümkün. Adi kısmın soraydı. Bek mürekkep kısmın sorgan çağda. Dizyanla buldu. Mən nərgiz database başkır. Ilk açıqışı sevmez. Database developer emez. Yaki database architect emez. Degendek ço. Bəzdə karşı tərəp bək ayağı alınıp gidip. Sizden bek mürekkep sual sorab gidip. De, bir dağın maaşı qalmış o sınırıcının maaşını verdi ama bütün IT sahasının bilimini bilişini talep qıqandık vaxta disiniz buldu. Bilmeyi dağın yani bilmeyi mi deyiş gerek. Ee, Onun API testing de bir Database testing mi var? Ee, database testing uygun dağını izledi bu ne? JDBC de bir library var. бұл JDBC да бұл әм салық мәлімат не ені сандандың қанда қылымыз дегенде қолу өлен қисақым болды бұны мәсен бұл SQL немі кәзіміз десек SQL Developer Деп бір үмшақ детал ба, шының ұңғы язымыз.

Ə, ötü de adette, normalde bir tız ügünüp ötep etkiler yakışı. Mesela, en adli çağda, yüzdüranı imtihan sonra pağanda, sandan ne? Uluğanda, kanda ulaymayız, JDBC, yak nem bilen paydalanıp, optimatlaştırırsa diyen bir ügün mavo database, database,

xizmatni tamomla qilolmaydi o' usdan chiq qilolmaydi apa testingda odatda qo'lda ya'ni manul bir sinaymыz atmt bu qo'li siнғаnhdaan postman deb bir deta bu ajoyib yoki postmanni ма suph bo'lishi mumkin ham sup ua ma shlis yumshoq detal qaluni bilsak bo'ldi shilcha ajayib o'xshab ketadiu postman sup ui deb har shlia detala işte, avtomatlashtira bo'ldi biz postman urgansak bo'ldi iti ahi yani, ana ekan xuddi mana sandanni avtomatlashtirganda jd bc deb bir kutubxona eni yani, library bo'lgandek e, API-ni apini avtomatlashtiri bo'ldi bunida rest assured deb hozir an qoinchali kuchlik kutubxonaning birisi rest assured library Uningdan boshqa ba'zi bir uh, load testing load testing degandam bu load testing deb seod deganda yuklashi deymiz Bir qanchalik de. masalan bir, bir to'r beketni ə Google-nə bir vaxtda bütün yer şəhər miqdarı və ağca, məsələn, 1 milyard adam işləsə, bəlkə ki, kötürə biləş mümkün yükünücə. Məsələn, adi bir torbi ketdə bir şəhərin kebra hökumətin torbi bütün 1 milyard adam bir vaxtda işlətib qalsa, paraləcə düşürb qoydu. Məşündənəm load testing yük sınığı edəyimiz. Bəzi detallarla bax, məsələn, neolo dep mənim niyəyisib qoyayım. Çoğun bir gün işinle açtım yok. diyendik. Bu detail adım o API'ni e, optimatlaştı oldu. başka yana. Mağo bir yumuşak detail Hazır e, Carate deyip yanı bir sıva. Carate mi? Carate. API'ni optimatlaştırılgan. çıx çıx getdi.

o'n samsung galaxy yetti degandek mana telefon yoki ko'chma ipadlarniki to'rt beket ko'rinishi bilan alani ko'rinishi o'xshash chiqamdi degandek testing qildi bunida biz selenium grid deb slenimniki o'ziniki yana birsi bor web driver Selenium is a member of the Pixel Mobile. Selenium greet. Bunu sağ Saw slab step yani bir bir, bir detail ba, yumuşak detail. Bu kandan eser diye de saw slab kıtlarları birinciden. bütün bir, bir bağırlık küçme. iPhone 5 Samsung, iPad, mış yer şardı ki. Mış azar en ama bak erişken ata Xiaomi nandın tatipleri. Hem köpe demişildi de kırkızdı. Hem telefon linkine biz mışo taklit kalıp bir tor biket ne işildi Nurgun, nurgun, nurgun şirketler sahaslap ne işildi da. Kırıştırıp, optimatlaştırıp, kırıştırıp, sahaslap da yürgüzdü. Onun adı ki yanı birisi ge, e bu sahaslap da nurgunluğun masalan supa subsstemn to'r korgilari qo'llandi masalan ishlatayotgan masalan shirkat sizga bir kompyuter avatib berdi hotir kompyuter u xotir kompyuter balkim windows yoki mec linuxatibermaydi windows yoki Mac. windows bo'lsa windows safari yo'q shunami undan Mac maka bo'lsa makda ii yoki adg yo'q ba'zida bo'lishi mumkin shuni ham soslabda bunida taqlid qilib hammasi bor

Ma UI and backend testing. Ma bu teknikli kısım ne? Bu bek cıxtay körünüp ketken bilen siz resmi ügene gençağda təxminen 6 ay iş çıkama ügünü bulalaysız. Bu bek asan, bek asan. Erkan da adam kılalaydı. Muşula teknikli e, suallarını muşluğundan soraydı. Yüzdürani imtihanladı. Hem de nemek geldi oğuk desek? Soft skills geldi bu soft oidegan beh muhim narsa Eng avval biz ma shu bir bir to'rbeket yasab chiqish uchun yoki shirkatlarningki. masalan biz oddiy oshxonadan bira oshxonanig to'rbetini yasash undan chiqib ketmasligi mumkin Undan uае qurmhai oshxonani tobetiga chunki uni kiri mos ammo googleninki amzonninki u milliard dollar topadigan bunda chong shirkatlar ozroq xatolik o'tkazib qolib qolsa e, nurg'un ziyon bo'lib ketganik uchun bular yuqurash bilan sibatlash uchun in taklif qildi andi bu soft skills yumshoq texnikadan nemi talab qildi degan haqda bular har bir vazifani burun burun a bir metod orqali tamomlab kelgan vazifaini tamomlash burun waterfall deydi

to'g'risin degandak qadamma qadam hargaz bu birisini qimmay yana birsini qida qi'ilomaydi demakchi waterfolda ammo bu waterfollninki bir kamchilik yeri nima deganda bu metodniki bu torbat yasaanchda ma'lum bir tariqiy qilib qo'yganda ichib bo'yganch tuyuqsizla bir bir

keng ko'lamda olqisha erishyti bu ajayl degan gapni o'zi chobdos chaqan degan gap uy'ur mәi bu ajayl nima dегеn жағда bir ndi bu tor bекеtі аcқан жағда аch dedigan gap develop taii qldi dgan gap miсaa ya ichish bo' a ichish дейміз ғой to бекеті ашқан жағда siз мәлім bіr bu baкi боладi

bu Agile ajoyiniki hozir sprint deydi sprint degan nima deganda masalan kuchilab yugurish misoqsi sprint deymiz 4 to to'rttaraf to' maydonda to'rtya to'rta dam turdi birisi kuchulab la ikkinchisi tal tayoqni berdi u yugurib yana birsiga yetkazib berdiu Ashning Aş, misol elib sprint degan bu sprint qanday qildi deganda atda de, ikkigapini e, bir sprint qilib belgilangan bir vaqt har ish ishyaptida ma'lum bir vazifani o'ziga nishon qilib oldi shuning'a nishona yetishga tirishidi buni ys elastiklik deganham shu buni u jig'inlar bor h soft skilda shularni so'raydi demakchi o'g'nim h ajiledan sprint work yoki sprint deblom olamiz endi de, qisqarliqqa ish ishyaptidan ish gaptida endi ba'zida bir haftalik yoki uch aptaliklar bor ishnan chong qarab shirkatlardagi projektlarniki ishlari uchon kishga qarab ammo ko'pin shirkatlar ishkaptii şirketler, bektidi bu sprintni bu sprint, sprint groming meetingdan boshlanadi masalan grooming meeting deymiz undan keyin sprint planning meeting ey stand up meeting daily stand up degande sten dot meeting sprint review meeting sprint retrospective retro Diplom. Muşunun katnışımız bu iş kept içinde Muşunun ürünüşün la gerek. Kayıtın ürgen sen ütü de hem de normalde ütü de ha, Bu ne hem de Bu yığındı nimdep sözleş Nimin uygun nemin diyeş, nemin nemin de meslek e, bulan uygun 100 Yüzdüran imtahanla da çünkü yüzdüran imtahan da teknik belki çok mazkurla mümkün. Ama manada de çene manada Mana de Sual soru hangiarda? Mana yakış bildiğimizle. Mana de çene pılsla da yüzdüranmış. O mu elli şu. Pek muhyem. Muşine uygun iş gerek unundan bashqa yana aloqi Communication skills deymiz aloqa iqtidori deydi bir adam bilan alloqaanchoda biz gruppada ochquchlar bilan ya'ni tariqqiy qildirg'uchilar bilan sing'uchilar bilan so taraf herida taraf bilan anan keyin offshore deymiz boshqa davlatniki ko'pincha indiston bo'lishi mumkin yoki filippin yevropada bo'lishi mumkin hech kim bilmaydi uni ko'pincha indistonda Alaqə bəkməyim. Müəllim bir məsləni, oturub-qoyuş və ona alqış alaqə bəkməyim. Muşnun əsasən sildən ətam, muşunda behavior qılmışmı da 100 rəmindən də soruşa bilmək. Məsələn, adətən muş IT ilə münasibəti sual soruşa bilmək. Sənin kəmçiliyin nə mə? deyə soruşa bilmək. Artıqçılığın nə mə? deyə soruşa bilmək. Şunun əsasən, onun kəsə məlum bir məsələ olsa, qanday həll edə bilərsən? Və bunun cavab veriş e seviye talep oldu. Şu için yakışı yerli kılış gerek mi? Şunlar suallığa, behavioral questionlığa manda, manda sorsa, ulanın ki merkel toplamları ba, soft skills. Onu deyken, bu hemen Jira, ya ki ALM, ya ki CA Agile deyip ödeyip gittim. Bu ne mu deyken de, sprint workla, şu, o Agile'den kıygan, Mış ciran mı salam alay azır köpeğiniz ciranı şıltı da. Hem misi mış bir torbik et. Hem bunu baş kurdu mış sprint kılatka işlani. Bak kolay. Mış ne oldu şıltı da bunun da e, bazı bir atal kulaba meslen. Bazı bir atal kulaba. bunu ne? Məslən, user story deyimiz. Acceptance criteria yeah, deydi. points sprint velocity sprint capacity epic feature defect Muşula ya yana nurgun yumuşak ıhtıdar yani soft skill'den muşuna bir nesil soraydı ma diyen mi ma diyen mi

Çokom. Kim de soft softqann yaxshi o'tish kerak buni qanday bilima qandaq bilima degan jaqda bu bir maktabga o'qigan vaqtimizda maalan buni sistemlashgan maktab bo'lishi kerak sistemalashgan maktab sizlarga shu ishlab boqqan yoki shu xizmat qilib boqqan uan keyin u yerdan istifo berib yakkata shu ishni qilib qilibtib turib kechiklarda shembakshamlarda dars berdim Uningdan bir afzallik nima degandahu tajrib yengio'ldi bu bu texnikliq degan qaranglar, bu bu e, bu YouTube da hammasi bor hammasi bor aqsiz bu ba man shu bir bir simang bеіз tiqib туma bir, bir sanjib desangiz,

ian an ish yo'q shu nima nimaunmiz desak u maktablardan taib kuniemiz buni uchun cho'qim oliy maktabda o'qishimizni hojat yo'q hozir ba'zi bir maqolarni o'qsanglar, oliy maktabda o'qigan bilan qisq buka o'qib yaxshi xizmat tiib ketganlar nurg'un hamda masalan nh yumshuq so'zlayman nemshq ba'zi odamlar javob lan si anglab bulan so'zilmaydiu desangiz ular bilmaydi tasaddi bir pursatda tasaddi bir pursat bilan siz xizmatga man java bilan sila ba'zi shunaqa bir ehtiyojlar tushib qoladiu oladigan odam baki ehtiyoj qo'yg'ochqa sizni hattoki telefonning o'ziham re ilishi mumkin intervyu qilibham bir telefon o'n o'n besh minut paraiz bilan sizga bir xizmat berish mumkin u xizmat elish boshqa gap u begoz uchraydi bekoz uchraydi xizmat elish boshqa shu xizmatni qilish boshqa sizni bir xizmat bilan bu umrlik qildigan ish emas u buni balkim bir yillik projekt yarim yillik projekt yan olmishidi olmishidi degandek masalan men buni m requirement deymiz talab o'lchamlardan ko'rab poqaylik manabu di start com degin amerikadiki a shu it sohasida ish yolliuchilar va yo'llanuvchilar eng ko'p torbiketlarnigi birisi buni xizmat uyushtirish degandek bunidan xizmatnin keyin o'lchamini ko'rab boqsaqil qo'ygan talabni masalan hozir eng olish erishgan astet software quality engineer astet debdi استاد qıraqlayıms. استاد, استاد. استاد. Hazır, استاد. Məsələn, məhz mətnə qoyğan tələbi görək paqaylı. Long term uzunmüddətli xidmət deyibdi. 6 illik təcrübə, qıraqlayım, strong hands-on experience in Java and Selenium. Is minimum at least 9 years. Java and Selenium. Mush mush mush. Ber ber ölçüme bu. Ma başka ölçümlerden. Nurgun ölçüm. Ela telepler var. Ana dekin kanda. CDCI. CDCI diye bir Jenkins mi bayım framework ne dedim bu? CDCI Jenkins. GitHub Eclipse Eclipse diye ne? Ber IntelliJ Eclipse. Oxşmaya da özümüz manda ber. Tehlikeli detaylı tepşen sanlı buldum. GitHub, ona dikin test plan, test cases, test scenario Maa, soft skills kırdı. Manual automated testing. Ona dikin STLC, STLC testing methodology, techniques bu soft skills kırdı. Data driven, keyword driven, hybrid framework using UFT. Ma framework ram kırdı. E, bana ma bu UI dedi. Bayağı postman SOAP UI dedim bu. Eğitim esle. Soup UI. J meter, ma J meter diye yük sınaş yani load testinginin ki bunu emliyette e, bilmiyorsan alışıl bakmam sana ben bilmeyeyim ben alışıl mı mıydı ama mas soup UI ne bu API testing kılmak için şu soup UI davet ede. Mala soft skill test case test strategy diye design plan yani analytical skills and good communication skills. Ben ama agile mesela Talep Telep manamışı. ma shirkatniki bu java bilan slain men boshqani bilmay atamn desangiz hai olmaydi manaanda andan bаshqa masalan man san Francisco ko'rib аqayli qcumber Cucumber, JavaScript, coding experience Cucumber деген qanda, uh, bdd деген shu JavaScript bir program tiлi Bir sаат 60 dollar eкен 60 аltmышh dollar GitHub version control man GitHub bilishingiz gerek Selenium ear debugging skill man BDD concepts. Agile Appium Appium degani mobile testing. Mana man, labs degani. JavaScript Sauce lab Jira man, Jira Dependency mana Maven Gradle degani. Da, bu talep kılıdı bula. Bu bir aylık Java slaying bile lan bulduğa Support Agile Scrum. DevOps CICD ma Jenkins ma. Client ma xeridanın requirement. Anan automation expertise training. Coaching to team members. Jenkins ma. Muşulan talep kılıdı. yaxshi yuqori nimga erishishga tirissak bo'ldi bular yozgani jiq ko'rinib ketgan bilan bu bak oson be oson bu, bu. sizningki umringizda burun kodnigiz pahman bo'lishingiz ham hech yo'q mana shu nol seviyadan boshlab ugnsizmi mushularni o'rta hisob bilan olti oy ketadi bu bak oson ammo meni bu videoni ishlashimdagi maqsad nimalarni uganmas manda bir xarita chertejni amlaunaa deb k bir son bo'lsa mana shularni birlashtirib anda mana shu qa astat tester QE, senior testing injener qaysi bo'lsin xizmatdan o'tisdan chiqib ketgan bo'ldi umumuzlik o'rgansak